Fiskveiðar á opnu hafi eru áhættusamar og dýrar og því hafa tilraunir verið gerðar með eldi bolfisks í kvíum. Fiskeldið dregur einnig úr hættu á ofveiði en sjúkdómar hafa aftur á móti reynst erfiðir. Það helgast af því að í eldinu er mikið þéttleiki og stress og fiskar verða næmari fyrir sjúkdómsvöldum af þeim orsökum. Það er líka mun greiðari smitdreifing milli fiska. Í villtri náttúrunni þá eru náttúrulega sömu sýklar og allt kemur þetta upprunalega úr náttúrunni. Þar er bara ákveðin balans á þessum hlutum og svona almennt talið að sjúkdómar valdi ekki miklum afföllum í villtum stofnum þó að vissulega séu undantekningar þar á. Þorskurinn er afar verðmætur og því er freistandi að hefja eldi á honum í stórum stíl. Það er hins vegar flókið sökum þess hvernig þorskurinn verst sjúkdómum. Hann pluma sig ágætlega í sínu náttúrulega umhverfi. Hann hefur gott ónæmiskerfi þannig. En þegar hann kemur í eldi, þegar stressið eykst, að þá kom upp vandræðir. Hann myndar ekki sérvert mótefni. Ef þú sýkir hann eða sprautir í hann einhverju bakteríu, þá færðu ekki mótefni gegn þessari bakteríu. Þú færðu ekki þessa sérvirku svörun eins og hjá laxinum og fleiri fiskum sem eru nýttir í eldi. Ráða þarf bót á þessum anda áður en þorskeldið getur orðið að ábata samri atvinnugrein. En hvernig er vörnum þorsksins háttað í náttúrulegu umhverfi? Hann hefur mjög öflugt ósérvirkt kerfi og hann er líka með mjög hátt magn af það sem við köllum náttúrulega mótefni. Þannig að hann hefur í rauninni ágætt kerfi en þegar þú ert með hann í miklum þéttleika í eldi þá fara að koma upp sjúkdómar eins og í flestu eldi og þá fara að koma upp vandamála því þá er ónæmiskerfið ekki nógu gott. Lífsbaráttan í undirdjúpunum er hörð og ótal sníkjudýr herja þar á fiska. Ákveðna tegundir geta lagst þungt á þorskinn. Og gerðum úttekt á því hvaða sníkjudýr finnast í þorski. Og við fylgdum eftir tveimur árgöngum af þorskseiðum, fyrsta og annað árið. Og við fundum kringum 30 tegundir með svona sníkjudýra í þessum árgöngum. Þau eru mið skaleg, sum kannski hafa lítil áhrif og önnur meiri áhrif. Hringormurinn er líklega það sníkjudýr í þorski sem flestir kannast við, en mikil áhersla er lögð á að fjarlægja hann við vinnslu. En geta þessi sníkjudýr reynst mönnum hættuleg? Það er mjög lítið af því. Það er nú í rauninni bara hringormarnir. Geti verið varasamir fólki. Önnur þessara tegunda þarf að segja þessum kvöldum hvalorminn sem er erfiðar að greina. Hún er hvít og svona samlit holdinu. Ef hún berst lifandi ofan í manna, þá fer hún á svo kallar flakk, hún þekkir sig ekki sínu rétt að hýsli, hún vill fara hún í kval og þá getur hún farað á svo kallar flakk og farið út í líffæri og gefur reyndar frá sér efni sem er talið að segja það sem veldur veikindunum. Og það er nú engin staðfyrst tilfelli hér á landi þetta, en þetta er mjög þekkt víða, erlendis þar sem að fólk er að borða hráan eða illa soðinn fisk eða marineraðan, en þetta drepst sem sé við frystingu. En það er það eina sem að, held ég, þurfum að ágjör af sem að getur búrustu þorski yfir fólk þó að þessu allar þessar tegundir að jafnvel þó að bæri slifandi ofan í manna þá myndi það ekki gera manninn eitt.